posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 21 Novemba 2024. Pajatu iyeyo mwini wake amati ndi president wanthu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First limene limamenyera ufulu limayankhulira anthu amene alibe kuthekera kuti akayankhula mawu awo atha kupita patali. Ndi iyeyu amayankhulira anthu ngati amenewo. Lero lino pa 21 Novemba 2024 Bon Kalindo abweranso ndipo ayankhula motere. Takhala ndipompo ndipo mumvetsere. Ndidanena masiku apitawo koma mwina anthu ambiri sadakhulupirire kunena kuti msonkhano umene akuyitanisa ameki ndi raba stampu chabe agwirizana kale ndi anzawo manjanjawidi amene chidwi chawo chili pa ndalama koma osakhala kukonza mavuto a Malawi. Ndinakuwuzani kunena kuti msonkhano umene agwirizana kuti ayitanise anthu amene amatchedwa ma stakeholders kuti akawabwatike nalo bodza kunena kuti si mathematics si machini obera koma ni machini ochitira register, ndipo 2025 azagwirisa ntchito manyo koma lili bodza leneleni. Mwaziona zija ndi nkanena. So kairo tili ndi anthu amene amaoneka ngati ndi opemphera koma ali afiti eni amene chidwi chawo changokhala pa ndalama, ukamaona ngati ndi opemphera, kumatchuka kuti ndi mabishopu, kumatchuka kuti ndi azibusa, olalikira osiyanasiyana, maprofeti, koma cholinga chawo chili chofuna ndalama. Mwaziona lero asogoleri athu amene anayenera kuti ateteze ziko lino akuoneka ngati iwo chidwi choteteza ziko kupanso kuteteza munthu osauka alibe. Chidwi chawo chili pa ndalama. Musanamizidwe ya Malawi. Chisankho cha 2025 si chisankho koma apangana kale zochita, ndipo musayembekezere kuti kuzakhala zabwino chifukwa panopa mukapita mmakwalalamu muona kuti a MCP atanganidwa kumagula zovotera zimene zijazo akukavoteratu kale kwa aliyense amene akugudwa ndi chovotera chake pa mtengo wa 1000 akuchitengeratu kapena uziwe kuti ukuvoteratu. Choncho wamkulu wa meki musanamize anthu kunena kuti machini amene ajawo sazagwira ntchito. Tikunena pano machini amene wawa ovotera si mathematiki ili kudowa imene ikutenga ma network ochokera ku Ntchisi, ochokera ku Salima, ochokera ku Nkhotakota, ochokera mudowamo, ndipo anthu akuvoteratu. Machini amenewa ali nyumba ya munthu ina wa business kudowako. Choncho mukamanamizana kunena kuti aye machini amenewa sitizagwirisa ntchito, ndipo inu anthu opemphera ndikumayikiramo ndemanga. Ma CSOs ena ma leaders mwalandira kale ndalama. Ndimangoyimba mmanja kumanena kuti ziko ili silizatheka, ndipo Mulungu anayenera ziko ili aliyendere mwapaderadera chifukwa ndi ziko limene limaoneka kuti ndilaling'ono koma zochitika zake za muzikomo ndi zazikulu. Ziko limene limaoneka ngati ndilosauka koma asogoleri ake ndi olemera kwambiri kuposanso anthu aku America. Ziko limene limazaoneka ngati ndilopempha koma mkatikatimo silimaoneka ngatinso ndilopempha iyayi. Choncho ndikufuna Malawi panakali panopa nthawi yakwana yokuti muzidalire nokha. Iyi si nthawi yokuti muzidalira anthu andale, muzidalira anthu opemphera chifukwa anthu opempherawo ankapemphera kale. Panopa anthu onse opemphera amene tingawadalire, amene tikhoza kumanena kuti amene wawo akhoza kutipasa pemphero kapena kutipempherera kuti ziko liyende bwino, ndi amene akulandira ndalamawa. Kutero kozilo lija ambiri amene anapita ku stakeholders meeting ya ameki alandira kale ma billions
kuwaona amene avaliramo kumanena kuti munthu amene idi ni munthu wopempera koma walandira kale ma billions. Kaye anthu ena amene amatchedwa kuti ma CSOs alandira kale ma billion kutero kwa amapita kumene kuchako atapanga kale ma meeting yawo okuti akapusise Amalawi. Choncho muziwe Amalawi kunena kuti mukuyenera muzidalire nokha ndipo musamukhulupirire mayi ameneyi. Ngati akufika size omanena kuti ineyo sinengachite resign, muziwe kuti waponda mwala. Ndipo zimene akupanga zija sikuti akupanga tu ndi iyeyo. Pali anthu ena amene akuoneka ngati ndi innocent abisala kumphanga uko akungomuuza mayi uja zochita. So kairo tili ndi opposition makawazi okhaokha amene akulephera kupanga manuva ndi cholinga kuti anthu muziko munomo achite demonstrate. Ati akuopa kunena kuti akamapanga demonstrate iwowo anthu anena kuti akuderera MCP. Kodi iyeyo wa MCP yonthawi ija akapanga iye mademo muja samakudererani? Vuto la ifeyo asogoleri ndi limene lolo tili ni mantha kwambiri kutero kwena asogoleri ena osusa akuopa kumangidwa. Ziko ili silili bwino, si matematiki iyi ipesa anthu a Malawi. Iyi inali nthawi yonena kuti inuyo a opposition mutengepo gawo lalikulu. Koma mukamanena kuti azinena kuti ifeyo tikuwaderera ndiye ifeyo tikupanga nsanje ndi boma lawo, muthera momo mmene mungathemo. Mayi amene anayenera akumpangira mademo anyo kuti achoke pampando pamenepo. Komanso osakhala kuti angochoka iyayi, koma nkhani ya si matematiki isazagwire ntchito. Izi tutakhala tikukuuzani time and again, koma simukufuna kumva. Ngati machini awa muti muwalolere, mulolere bodza lawo limene akunenalo mulikhulupirire, siku lina muzalira muzandikumbukira ino a opposition. Mukamanena kuti ifeyo tikachita demonstrate ndiye kuti mwina azatitenga ife ngati tikuderera. Iye uja amapanga demonstration kumathamanga deire ndiponso amachita kuswa zinthu kumaswa zinthu za anthu ndimene anatengera bomali. Ndiye inu mukakhala ndikumagona ndikumakhulupirira, nthawi ino siyo khulupirirana, nthawi ino mukhulupirire zimene tikukuuzanizi. Chifukwa mukadalira apaki onse anagudwa. Mukadalira masinodi ya Livingstone ya Blantyre Nkhoma onse anagudwa, onse opemphera. Mukadalira ma CSOs mukungozitayisa nthawi yanu. Anthu amasinodi amene wa ankaima pa chilungamo kale. Ndikumadziwa kuti Livingstone ya sinodi ikangolankhula ndi zeni, Blantyre ya sinodi ikangolankhula ndi zeni. Lero ndi awa Blantyre ya sinodi akulemba kalata yomanena kuti aboma likuchita bwino, likupanga zitukuko zake ziti. Ati kumaliyamikira boma kuti boma la Chakwera likupanga misewu komanso lakhazikitsa commission of inquiry ya Malemu Chilima. Zinthu zokuti zikuchita kuziwikira kuti ndi script achita kukonza. Ndipo mukachemerere misewu yake yopasidwayo ndalama zochokera ku China ndiye muzikachemerera. Mungoziwikira kuti ndinu anthu a corrupt, munachitidwa corrupted kale. Mabishop akatolika mulipe basi kumatafuna ndalama zanu. Anthu ankakudalirani kale kuti bishop wakatolika akaima ndiye amayima zeni. Koma lero likulizi mabishop waja. Anthu kumalawi kuno masiku anowa asogoza ndalama. Ndipo ino anthu osauka mukuyenera mupemphere kwa Mulungu wanu kuti Mulungu aliyendere ziko ili mwapaderadera. Zikanatheka kuti ziko limathesedwa ndikuliyambiranso kawiri, Malawi anayenera kuyithesa Mulungu alipukute ziko limene lili, alinyenye ayambirenso ziko lina. Chifukwa kumene kukupita kundiye kuti anthu azichita kufa, ndipo ayamba kale kufa anthu ni njala. Ndi imene ziko lili kuyendera. So ngati anthu akufa panopa kuli bwanji kukubweraku kulibwereza ziko ili kapena usogoleri kuubwereza Amalawi muziwe kuti tikhala pa mavuto koopsa. Zipani zimene timadalira asogoleri amene mmadalira kuti mwina akhoza kuchita tik ndi amene akupanga manthawa.
So asogoleri akuno kusanga pange mademo, asogoleri akuno kusanga pange mademo, amadalira ma supporters. Kutereko ngati mademo angatheke azapiteko ni ma supporters, koma asogoleri akuno ndi amantha kwambiri makawadzi. Kutereko amaopa unyolo, kulowa mundende 5 minutes akhoza kukomoka ma BP nkati, koma ziko ili laonongeka kwambiri. Tapita ni muzipatala mukaone ma patient kumene amachita kumamenyedwa ma patient, kuauza kuti tiyeni mukagule mankhwala ku pharmacy. Njala amene ili padakali panopa, fetereza amene kulibe, zonse zinasokonekera kuno ku Malawi. Chonje ndafuna ndikuziwiseni a Malawi kunena kuti zija ndinkakuuza na zija ndi zimenezi ameki aja apangana kale, ndipo palibenso kusintha iyayi. Ngati sitiima ife nji a Malawi ndikugwirizana ndikupanga mademo okuti machini amene wa achoke, chifukwa nkhani ndikuchosa kwa machini, komanso anthu amene alephera kulembesa cha NRB alembese. Tikunena pano ku NRB kuli azungu aku Israeli. Ndiye ndikumadabwa kuti kodi azunguwa mu ofesi mwakupanga mochani, chifukwa izitu ndizanzika. Ndiye nzungu ndi nzika ya ziko lino. Tapita ni ku NRB kuli Longwe mukaone anthu aku Israeli ali kumeneku. Tapita ni madera ngati aku Nchinji, aku Dowa, aku Salima, anthu akuchita kumagulidwa chovotera chijacho ndikumapasidwa ma 1000, kugulisa ufulu ndi 1000, kugulisa sogolo lanu la ana anu ndi 1000. Ena akumagulisa sogolo ndi neti yeni mosquito net, kunamizidwa kunena kuti atiyeni mukalandire maneti koma mbwerese chanzika. Nditu anthu ena amene swali pa sogolo kulipa ziko lindiwo ndi mafumu amene akusogolera kuti azilembesa anthu, azitenga zolembesazo ndikumapita nazo kutiko, ndikumapita nazo kwa DC. Lero lya anapero ntali manja akakunamizeni ma stakeholders kunena kuti machini amene wawa ndiongochita ya register pauje ndipo pali register. Machini amene wo apauje pa center panopo pali register, nanga wapeza pa center poso anthu akukanizidwa kulembesedwa. Musapusisidwe a Malawi zisankho izizi ngati simusamala, zisankho izi zizakhala zongodusa mochabe, chifukwa anthu ambiri sazavota chifukwa wani alibe access yokalembesa, akukanizidwa. Kutereko zija anagamula akhoti zija kuti azikalembesa maderamu, zimeja sizinatheke pena paliponse, zipangizo zogulibe, akungopeze kama cholinga kuti azioneka ngati akulembesa, koma kuli phwando. Tapita ni kunchinji se wa Nchinjiu pawaliranji pasogolopo mukaone zimene akupanga minister wakumeneku. Minister wakumeneku waku Nchinji akumachita kumagula anthu, kumaenda mudowa mu anthu, kumaenda munkhota-kota mujeni mukasungumu, anthu akumachita kumagula chija chovotera ja ndi 1000. Ndiye wina chazika kunamiza ni kuti chimenecho si ati machini amene wo si obera zisankho, koma machini amene wo ni machini ochitira register. Muzalira opposition, muzalira. Ena awa ndi awa akukangana ku UTM wa. Ena apanga convention, ena akunena kuti convention imene siyolondola. Tafuna ndikuuzeni mzimu wa Chilima ukuyenera uuse mutendere. Musavutise mzimu wa Chilima. Ngati simukuchifuna chipani cha UTM chonse muchisiye. Ndipo ndifuna ndikukumbuseni kunena kuti ainyaketu a UTM eni amene anayambisa UTM kuli Alan Ngumuya, tikapena tingonera kuti pa number 1 pa Mai Mutharika. Kalista Mutharika ndi amene anayambisa UTM. Atabwera Kalista Mutharika ndikumakanena kuti ndikufuna chipani chinizomvekatu. Atabwera Boni Kalindo kunena kuti chipani chinizomvekatu. Atabwera Alan Ngumuya amene wazunzika koopsa konkuno ku Malawi ndi boma ilili la MCP ndizomvekatu. Atabwera Ngalande ndizomveka, amene wanda amene anayambisa UTM. Wina ajasa kunamizeni. Choncho ineyo ndikupempha panopa kunena kuti ngati UTM imwatopa nayo, chonde mukaibweze kwa enyaka anayambisa, kapena mukaibweze kwa akubanja,
chifukwa musamakangane munthu wamwalira mu Juni momu sipanathe chaka koma basi we ena agule ma uniform apase anthu ena, ndipo uyu kansala wa ku Ndilande wapanga chiganizo chopita ku khoti kupempha maloya kuti aambe kuchita protect makalazi a UTM. Ndamuthokoza kwambiri Baraba, ndikukuthokoza, ndipo iwedi ukuyenera kukhala msogoleri weni chifukwa zimene zikuchitikazi ndi zinthu zodabwisa kwambiri. Ena alephera ku convention akukana kuti atiyo sanalephere, chifukwa convention yachitika kumene kuchako chimene mmatulukira ndi chani? Ndikunena ati ino amene mwayambisa system yokhala ngati kwapangidwa fertilizer wina wa Nyuwani 26 22 21 fertilizer wa Nyuwani, chifukwa mavoti achatu ndi NPK itu, NPK 26 22 21 mavoti ajasana ulusidwe mambo sunathe inu kutuluka kusonza kuti mmafuna mutawina muli inuyo. Lucius Banda anayimba kunena kuti takumana tokatoka ajera mapeto ake anatola odusa chikwama, lero tu mulendo uja amene sanathe 6 manzi ndi uyu watola chikwama. Nkhope zonse za UTM zonse zimene zinahambisa chipani asalamo ndi awiri basi, onse a Nyuwani, Makoni ndi Kalonga ndi amene asala, koma onse anapita. Anzathu odusa ndi amene atola chikwama chifukwa chajera. Choncho iniyo ngati muchipani chisimu kuchifuna mukachibweze kubanja, mzimu wa BN use mumtendere. Ndizomvesa chisoni kuti lero muzikangana mmakoti kutero kwa yena atafuna aitaniseso convention ina. UTM ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake pazana nanena kuti ino akubanja you need to take control. Kuno ndi ku Malawi, musaone a UDF aja amanena kuti chipani chinchawo sikuti ndi opusa. Musaone a DPP aja akamati chipani ndi chawo si opusa, a Ford akamati chipani ndi chawo si opusa. Inu mukaendera chizungu UTM yathera pompo. Ndafuna ndikuuzeni zimenezi. So ngati mwatopa nayo UTM, ngati simukuifuna, chonde musazunguzi ya Malawi kumasokoneza anthu ndikumakagula ma uniform kumaveka anthu a MCP ndikumati ndi a UTM. Iyayi iniyonso ngati mwalephera munde simukufuna kuvomereza, simukufuna kugwira ntchito ndi mulendoyo amene podusa ongotola kachikwama kachi ka UTM. Siyani chipani chokubanja, kapena muchibweze kwa Ngumuya, Kalista Mutalika, kapena Boni Kalindo, chifukwa ndi amene akhoza kuyima ndikumachita kiremu. Boni Kalindo, the DC, mwana uupsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.